Kia ora koutou e te whānau, he karakia tēnei ki te Atua. E tō mātou Matua i te rangi, kia whakatapua tō ingoa, kia taea mai tō rangatiratanga, kia whakaritea tō hiahia ki runga i te whenua, kia pērā anō ki tō te rangi. Hōmai ki a mātou ānaianei he taro mō mātou mō tēnei rā. Murua ō mātou hara, me mātou e murua i ngā hara o te hunga e hara ana ki a mātou. Kaua mātou e tuku kia whakawaia, engari whakaorangia mātou i te kino. Nōu hoki te rangatiratanga, te kaha me te korōria, ake, ake, āmene.